オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。皆さんこんにちは。パーソナリティの野瀬祐介です。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどを分かりやすくお伝えします。またリスナーの皆さんからのお便り紹介や講師へのインタビューなども随時お届けします。本日のアラカフェットの担当は大輔先生です。それではどうぞよろしくお願いします。皆さんこんにちは。アンサンブル講師の大輔です。本日もアラカフェットの時間が始まりました。皆さんいかがお過ごしでしょうか。先月末、2025年の万国博覧会が大阪で開催されることが決定しましたが、皆さんご存知でしたか。実は僕、2005年の愛知万博の時には開催されていた当時の長久手町に住んでいたので、実は開催期間中に52回も足を運んだ万博マニアなんです。モリコロが懐かしいですね。今度の大阪万博は一体どのようなものになるんでしょうか。今からとても待ち遠しいですね。ちなみに万国博覧会が初めて開催されたのは1851年のロンドン万博、今から167年も前なんですね。実はパリではこれまでに1855年、1867年、1878年、1889年、1900年、1925年、1937年と7回も万博が開かれているんです。エッフェル塔が建設されたきっかけは、なんとこの万博だったということを皆さんはご存知でしょうか。フランス革命100周年を記念して開催された1889年のパリ万博に向けて、万博の目玉となる大建造物のコンペティションが開かれ、満場一致で選ばれたのがギュスタフ・エッフェルの設計したこのエッフェル塔だったわけです。大阪万博の太陽の塔と同じように、エッフェル塔も万博のシンボルだったんですね。さて、この万博を開催する責任を持つ国際組織の国際博覧会事務局、略して BIE はどこにあるかご存知ですか。答えはフランスのパリ。そして国際博覧会事務局の公用語は英語とフランス語なんです。皆さんも一度は聞いたことがあるかもしれない国際博覧会事務局の略称 BIE もフランス語の Bureau International des Expositions の略なんですよ。万博には世界中の人が来ますから、フランス語が話せたらフランスのパビリオンでアテンダントができるかもしれませんね。ちなみに万国博覧会をフランス語で言うとエクスポジションユニバーサル、エクスポジションユニバーサルと言います。ぜひ覚えておきましょう。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は僕大輔がお届けするフランス語レッスンです。今回は会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の一言や表現をご紹介します。そして第2部はアンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院まで紹介するシリーズです。今回はその第2弾として小学校について
セバスチャン先生とヴァネッサ先生にお話ししていただきました。では早速本日のフランス語レッスンを始めましょう。先ほど万博の話をしましたが、万博の開催地が決まるまであと一息頑張れと大阪ではみんなが一生懸命応援していました。今日はそんな応援するときやあと一息しっかりと言いたいときに使えるとっても短くて言いやすい表現をご紹介します。さてフランス語では一体どのように言うでしょうか。ヒントは、掴むという意味を持つ、tenir を使います。正解は、tiens bon。tiens bon。tiens bon。tenir には、掴むの他に、ぐらつかない、持ちこたえる、長続きするという意味があり、そこに、いつまでも、ずっとという意味の副詞、bon が続いて、tenir bon で、いつまでも持ちこたえるという意味になります。tenir が命令形の tien という形になっているので、いつまでも持ちこたえなさいという意味から、頑張って、あと一息という意味として使われます。友達がくじけそうになっている時や、試合で厳しい状態になっている時、あと一息持ちこたえて頑張って、まだまだやれる、頑張れ、と苦しい状態にいる相手に対して頑張れという意味を込めて使います。万博、開催無理かもしれへんな、と、大阪の松井知事がぼやいていたら、あれあれ、ティアンボン、さあ頑張って、と応援してあげましょう。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。À la prochaine!大輔先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大手のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして第2部では、アンサンブルメイト様からご要望いただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までをご紹介するシリーズです。今回はその第2弾として小学校についてセバスチャン先生、ヴァネッサ先生にお話ししていただきました。 Bonjour à tous, bienvenue sur Ensemble en français à la cafette. Aujourd'hui, nous avons le plaisir de retrouver le professeur d'ensemble en français, Sébastien. Bonjour Sébastien. Bonjour tout le monde. Comment vas-tu? Excellent, en pleine forme. Et toi? Je vais très très bien, merci. Alors aujourd'hui, nous nous retrouvons à nouveau pour parler de la primaire. Oui, l'école et primaire. Peut-être, oui, et peut-être du collège si nous en avons le temps. Alors, est-ce que tu te souviens de tes années de primaire, Sébastien? Ah bah oui, c'était des très belles années. Alors, en France, la primaire, c'est de 6 ans à 11 ans. Mm-hmm. C'est 5 Donc ans d'école. C'est 5 ans, et non pas 6 ans comme au Japon, hein. Oui, c'est différent. Alors, on a 5 classes, donc on commence, c'est le CP,
le CE1, le CE2, le CM1 et on termine avec le CM2. C'était bien ça pour toi? Je pense que ça n'a pas changé d'ailleurs. Hein. Ça n'a pas changé. Donc oui, c'est donc là, bon voilà, on commence à apprendre beaucoup plus de choses. Alors, est-ce que tu as de bons souvenirs, une anecdote à nous raconter en primaire? Des anecdotes de primaire, ouais, il y en a plein, mais... Ouais, je me souviens quand on aimait bien... On aimait bien faire des bandes. Des c'est-à-dire, bandes Ouais. Dis-nous. Pendant la cour de récréation. Oui. En général, c'est seulement les garçons qui font un groupe de garçons. Seulement entre eux. Oui. Pour aller embêter les autres. Ah, bravo. Alors, c'est vrai que moi, je me souviens de l'époque des billes et des pogs. Ah, les billes. Ah oui, oh là là. Oui. Ça, non, c'était... Et puis, c'est vrai qu'on se mélangeait pas trop. Hein. Généralement, c'était les filles d'un côté et les garçons de l'autre. Mais c'est vrai que... Ça dépend quand on jouait à... Quand on jouait à chat. À chat. Ah oui, jouer à chat. Ou jouer au loup, c'est la même chose. Est-ce que tu peux expliquer à nos chers auditeurs quel est le principe de ce jeu? Ouais, j'ai un petit peu oublié, mais en gros, le principe, c'est de courir après une personne et de la toucher. Voilà. Et la personne qui est touchée devient le chat ou devient le loup et doit courir après tout le monde à son tour. Voilà. Exactement. Et c'est aussi dans cette fameuse cour de récré qu'on peut jouer à cache-cache et se cacher un peu partout. Ouais, bon, moi, j'ai pas eu de chance à ce niveau-là. Il n'y avait pas de cachette du tout. Hein. Oh, mince. Mais on joue aux billes. Bon, ça, oui, les billes, c'est... Encore aujourd'hui, hein, les enfants aiment bien les billes. C'est sympa. Alors, concernant un petit peu les méthodes d'entrée, bon, je pense que c'est un peu comme la maternelle. Hein. Bon, c'est gratuit, oui. Donc... on passe à la mairie pour aller dans la primaire de son quartier, généralement, rare exception. Ouais, bon, justement, ça c'était un peu dommage parfois parce que si c'est dans le public, on ne peut pas aller dans l'école primaire qu'on voudrait, pas forcément celle que l'on voudrait. Donc voilà, moi je me souviens quand j'étais en maternelle, j'ai été séparé de mes amis. Oui, parce que tu n'as pas après. Pu... Hein. Ah oui, non, mais c'est un peu difficile, ça. Quand on est enfant, oui, voilà, ça, c'est vrai que ça pose problème. Après, dans les écoles privées, ça fonctionne, comme je l'avais dit la dernière fois, voilà, on choisit son école, on entre en fonction de l'entretien qu'on aura eu avec le directeur et de l'accord qu'on aura obtenu du directeur. Donc là, bon, c'est vraiment, on peut choisir l'école dans laquelle on veut entrer. C'est un petit peu différent. Mais comme on l'avait dit aussi, le prix est différent. Oui. Donc alors, le primaire, donc tu veux dire une école privée? Oui. Au primaire. Moi, c'est... Toutes les écoles ont un prix différent, mais en gros, en moyenne, c'est entre 366 euros... Et 650 euros, ça peut aller jusque-là pour le collège, mais l'école primaire, oui, il me semble que c'est aux alentours de 400 euros. Oui, voilà, c'est ça. Bon, c'est pas si cher quand on y pense. Bien sûr, c'est pour un an. Hein. Excusez-moi. Oui, évidemment, hein, c'est bien pour un an. Mais c'est vrai que, bon, voilà, comparé à l'école publique, c'est quand même un coût. Et là aussi, il est vraiment conseillé d'envoyer son dossier à partir de la Toussaint déjà. Ne vraiment la pas, Toussaint. Oui, dès la Toussaint pour... C'est quand ça, la Toussaint? C'est une très bonne question. Alors, il me semble que c'est pendant l'hiver, en octobre. Mais non, la Toussaint, c'est le 1er novembre. C'est presque la même chose. Depuis que je vis au Japon, je perds un peu la notion du temps. ouais, j'imagine. Oui, donc novembre. Donc voilà, sachant que l'année scolaire se termine vers juin, juillet, selon les écoles, il faut vraiment s'y prendre à l'avance. Et oui, on n'a pas dit, mais donc l'année scolaire, ça commence en
septembre. Oui, c'est une information assez importante. Oui, donc ça commence en septembre et puis ça termine en donc, juin ou juillet. Ça dépend un peu du programme et des écoles. Ouais, ça dépend du niveau scolaire aussi. Exactement. Non, c'est plutôt juillet, hein, il me semble, maintenant. Oui, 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 oui. D'ailleurs, donc, comme pour la maternelle, les élèves de primaire ont aussi 24 heures de cours obligatoires. Mmh. Et alors, concernant les horaires, bon, là, c'est vraiment... On a un peu calqué sur le système de la maternelle. Hein. C'est plus ou moins la même chose. Hein. Pas une grande différence. Alors, quand on commence la primaire, on commence à avoir des livres, à avoir gros cartable de primaire, n'est-ce pas? Ah ouais. Ouais, ouais, ouais. Tu te souviens des mal de dos? Ouais, moi, je faisais beaucoup de sport, alors. Pour moi, ça allait, mais c'est vrai que ils étaient bien lourds. Hein. Oui. Alors, en primaire, on avait encore de la chance parce qu'on avait chacun un bureau attitré et on pouvait mettre nos livres dans un casier en dessous de notre bureau. Ouais, ouais. Tu te souviens? Ouais, mais bon, moi, j'avais plutôt tendance à tout remettre dans mon sac, dans mon cartable et rentrer avec chaque jour. Je voulais pas qu'il y ait... Je voulais pas avoir de problème. Oui. Je voulais pas perdre mes livres. Mais tu as raison. Moi, voilà, j'étais déjà assez tête en l'air à l'époque et il m'est arrivé un bon nombre de fois d'avoir oublié le livre qui était nécessaire pour faire mes devoirs pour le lendemain. Donc c'est vrai que bon voilà, on a un sac peut-être un peu moins lourd, mais il faut faire attention à ne pas oublier son livre. Une chose importante d'ailleurs aussi, c'est que quand on arrive en primaire, on commence, alors je ne sais pas comment ça s'est passé pour toi, mais moi j'avais principalement un professeur, mais selon certaines matières, j'avais des professeurs différents. Et toi, ça se passait comment? Non, c'est ça, oui, exactement. Donc oui, ça c'est une grande différence avec le Japon aussi, hein. Un professeur principal qui va s'occuper essentiellement du français, de l'histoire, histoire-géographie et des mathématiques, mais il se peut qu'il y ait un autre professeur qui enseigne autre chose. Voilà, c'est ça, c'est ça. Les matières les plus basiques, c'était un prof principal. La musique, hein, le sport, voilà, ça, bien exactement. Sûr, c'est un autre professeur. Hein. C'est ça, c'est ça. Et on avait un professeur principal qui nous était... qui nous était propre. Et d'ailleurs, je ne sais pas pour toi, mais alors la différence avec le collège et le lycée, où entre chaque cours, nous étions obligés de nous déplacer dans la salle, ce n'était pas le professeur qui se déplaçait, mais en primaire, je ne sais pas pour toi, mais de mon côté, c'est le professeur qui venait en classe. Oui, oui, bien sûr. Donc, nous, on avait seulement une classe, c'est tout. Voilà, on ne changeait jamais de cette classe, c'était la classe. Voilà. On faisait tout, exactement, dans la même classe. Exactement, c'était le professeur qui venait nous voir. Et est-ce que tu avais déjà des petits élèves, des petits camarades qui avaient, je ne sais pas, un téléphone portable ou quelque chose de ce genre à cette époque? Ah non, c'était trop vieux. C'était pas possible, hein. Trop longtemps. Non, ça c'est à partir du collège. Oui, et puis de toute façon, ce n'est pas autorisé en primaire d'avoir un téléphone portable, normalement. Bon, très bien. Ouais, c'est interdit d'avoir des affaires personnelles. Hein. Voilà, exactement. Et encore davantage en maternelle, d'ailleurs. En maternelle, c'est complètement interdit. Donc, voilà un petit peu. Alors, est-ce que tu aurais une anecdote à nous raconter de tes années de primaire? Ouais. Bon, oui, il y en a beaucoup. Là, je viens de me souvenir de quelque chose. Oui. C'est quand on était puni, hein, quand on avait fait quelque chose de pas bien. Le professeur n'était pas content. On pouvait être envoyé dans une autre classe. Ah oui, c'est vrai, je m'en souviens. Alors, donc, on doit y aller tout seul, hein. On y va, toc, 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 on y va, on explique la situation à l'autre professeur. Oui. D'ailleurs, en général, c'est une ou un professeur, hein, qui a l'air un peu méchant, enfin, qui fait un peu peur, exactement. Parce que c'est pas notre professeur. La directrice, la plupart du temps. Oui, et donc, on s'assoit et on fait un devoir. Voilà, alors je ne sais pas si tu te souviens, mais moi, ma main se souvient encore des crampes à force de devoir toujours écrire « je ne dois pas, nani nani » sur une centaine de lignes. C'était assez efficace, hein. Après on ne faisait plus de bêtises. Ouais, mais c'était aussi des punitions collectives. Moi, honnêtement, je pense que j'ai jamais vraiment été puni pour une bêtise que j'avais faite personnellement, mais c'était souvent toute la classe en fait qui était punie. Oui, parce qu'on avait fait trop de bruit. Tout à fait. Donc voilà, il fallait recopier une phrase 100 fois, même des fois 200 fois, c'est déjà arrivé.
Oui, je me souviens bien. On avait c'est des vrai. Techniques, je sais pas si t'avais les mêmes techniques que nous. Ah, vas-y. Par exemple, on commence par écrire seulement je. Oui. Sur la. On l'écrit de haut en bas. Exactement. Chaque... Après, un je, ne, après le ne. Exactement. Oui, oui, je me souviens. Ça allait plus vite comme ça. Oui, je me souviens très, très bien. Alors, moi aussi, ce qui m'avait beaucoup marqué, c'était la fête de l'école. Est-ce que tu te souviens un petit peu de la fête de l'école? Bah, nous, on avait fait un carnaval. Oui, voilà. Alors, c'est en maternelle aussi, d'ailleurs, on a une fête de l'école. C'est vrai qu'on ne l'a pas dit la dernière fois. Mais voilà, en plus des heures de cours, on va préparer un petit peu voilà, des danses, des présentations, et puis des poèmes aussi. Et à la fin de l'école, un samedi en particulier, hein, quand l'école est bientôt terminée, on fait la fête de l'école, on appelle ça aussi la kermesse de l'école. Ah oui, oh là là. Et là, on est tous très fiers pour la plupart de se montrer, de danser devant papa et maman. Pour les plus timides. Moi non. Mais... Ah, voilà, pour les plus timides, c'était un peu plus délicat. Mais c'est vrai que c'était assez amusant. Bon, eh bien, merci Sébastien pour nous avoir parlé de la primaire et de ton expérience. Merci à toi, c'est très enrichissant. Oui, et la prochaine fois, eh bien, ce sera au tour du collège. Avec plaisir. Bon, merci beaucoup, merci à tous de nous avoir écoutés et à très bientôt dans un prochain épisode. Au revoir. Au revoir. セバスチャン先生、バネッサ先生、お話をしていただきありがとうございました。フランスの小学校と日本の小学校は異なる点が多いようですね。楽しい思い出がいっぱいできたようでよかったですね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしています。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛にお名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募お待ちしています。それでは皆様、また次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。